naimei guay tei kaluai datna, Ravguangc ruina siamloumei sw niw tho. Aniu lu suanmei ganv, kalum chamhmei ganv, kaniw katuang ringhmei tuang Bible lat ta pa palun king chamhmei ganv laa kan the. Na tau mata khat aniu Ravguangc lat khou tei kun gutna mata khat kathay khou na kariakmei tuang the. Sei scripture paloumei rui ni kabam kanei khou palou kan the. Khoutei tabui swna aniu kingtowlou bo twmei hei kaphian zauc khou na kariakmei tuang the. Ravguangc suaihiam, Ravguangc zauzian ta thuanc ku chang e. Tingsei chuna kungmei hei luai pat ta the twna bam gay e, tiki thu akhang thu phey baan guang ni hei tingsei thu tingsei lwn sw ni the. Zaenghmei ganv khou nangniw phey baan taw ni tu ram mak ge. Zaeng hei tingsei thu tingsei lwn sw ni twna phey gaymei hei bang tuang the. Na thuanc ku the. Tau pa patlou kummei tuang Bible bam khou tei sei kadat dik dikmei ram mak ge, Bible khou nai bammei tuang lat the. Ki aniu pang sa sa mak tuang. Ki heipu tu ruina aniu ta tii katuak bam tuang. Meipu tuang pary tei sei kasek sa khou tuang the. Heipu tuang pary tei sa lana, kata endorse rou khou, kata kahymdaihmei khang salou khou tu ram mak ge. Heipu tuang pary tei thay lana, aniu Ravguangc khou kun gutna bam khang, pun key mak khang, bou key mak khang, aniu ramh thay bam khang sei meipu tuang pary tei rav khou tei tuang the. Sei scripture pa ruina kabam kanei pa patlou kan e. Kumna expository swna sei sa lak khe. Ke topical sisi kumna puat bam kanei khou ruina sei sa khou twna phiak ngammei tuang the. Bible singguangmei guay ruina aniu Bible ta phek rou da khou taw ni palou kan the, sei projector kasiamhlou mak khe. Reymei Peter 5, kathak 8 khou tei kum zauclou bam khou, khatni kaneimei niw zauc da bi ganv khou, mi hei kum bou bi ganv khou, Kaipouc Khrista ta lwmloumei guay kamei guangmei ta aniu khwan bam tuang the. Khwanna bammei hei tu zang makna aniu fasting lana ravkai khou na dungc bam nuh mak ge. Meic tuang taanv duan ta aniu taanv bammei na the. Kum bammei lungc khou aniu ta tii katuakmei thu mak tu ram mak khe nai the. Kum bammei lungc khou thiammei tangchanmei nai twna lungning bek ta kamei ni padik nai the. Ravguangc ta sinnui rana mockery swmei, Ravguangc ta malamei azuh ni patna bam tuang the. Sei kandih khou aniu zauc ti do, neih pat khou rui neih kai, kapi khou rui kaba, ngalung khou patna bammei tuang kaguay tei katuakmei hei patna bam the. Ramh khat lu thu natural calamities ni nai de, Ravguangc na latzan sw guangmei tuang nai de. Tiki ramh kasaek khou thu thiammeipu ruina taanv sw bi ganv khou tei boulou tina kazaza guang bammei ni nai bam nuh the. Kummei zaeng khou ruina asei aniu khatlou khang na thu, here's a question about the place of Satan in Christian spirituality and about how we work in this world in the light of Satan activity. Hei the. Taw sa pat kummei zanc ta aniu pang sa sa mak ge. Kalam makna aniu sa mak ge. Kazanc ta sa thuy bam khang ni mak ge. Kata thu kamei ta aniu kalum mak ge. Kummei ki heipu ruina aniu ta tingmei pum tiipunlou khang tiizang bam tuang. Kummei zaeng khou ruina seimei tuang puat bam hei kum ngammei tuang the. Seimei tuang gaychamv meic guayna rui share sw cham khang gaymei thu, author Mike McKinley sameipu tuang hiloumei khou tei phungc patna meic guayna kaphian cham khou twna phungc guangmei tuang the. Zaeng khou ruina sei latdyn swna aniu thaylou khang, mei tuang bangc ta kaphian khang, walking vigilantly sa bammei lat khou ni, walking vigilantly mei hei NIV, NKJV close swmei tuang, or in samhaymei khou, walk carefully as a Christian ni. Kha ni palou kan the ki pa da khou 8 khou ta, be sober, be vigilant, because your adversary, the devil, walks about like a roaring lion, seeking whom he may devour. Mi hei the. Nangniw ramh thayna ntak rana bam o. Nangniw ta zauczihmei ravsic hei, ravsic hei, ra bammei, kamang liangpui kumcna thowkumhmei ta swluai puni cho twna rik tat bam e. Swluailou khang na ram mak ge, tu ni tu the kamang thu. The purpose, kamang rui na maansei katuang prey khouringh ta phun ta bammei hei chumna swluailou khang. Zei tim puni, tu ni tu puni the. Heikumhmei kumcna ravsic hei lwmloumei guay ta phuna tat bam e. Sa the. Zaeng khou na, walk, NKJV khou, walk vigilantly. Vigilant twmei latkaeng hei hylou the. Vigilant twmei hei walk carefully suang, careful khang suang, thuk maimei term sinsw twna ta salou tuang e. To be very careful and watchful, especially paap khou bou hei mak khang. Mei bang khou thei kaphian khou twna karianmei tuang the. Kum tu thu, lwmloumei khat swna, ningting naina lwmlou rana, tak rapna tagut nimei hei, tabui ta thaymei ta cho aniu kha pa kan the. Kaneimei Corinthian, kanei tuang luk khat khou ta. Kaneimei Corinthian kanei tuang luk khat tabui sa bo. Mi hei, Seitaan rui aniu ruc khou kadaw chamei la mak khang. Kalam thu aniu kathiak tei thay e tuang e. Seitaan tuang scheme, Seitaan tuang strategy tei lwmloumei guay aniu thay nina e tuang e. Mi hei maths tuang formula kumna, algebra tuang, Pythagoras tuang kum aniu ram guayna ta makumh mak mak sini, o, heipu tuang thiak twmei tei twmei tei aniu thay nina e tuang e. Mi ta thay mak ge tei thu, meic simeipu rui na, Seitaan rui na aniu kadaw chamei lana, aniu tuang lwmmei panty khou tii phay swlou nuhmei tuang, phay swlou bammei tuang azuh nai bam tuang the. Kum tu thu, mipu tuang plan hei thu sw bam di the. Katuang khuang ganv hei guang zai puni di thena, lwmloumei guay Khrista ta riu khang aniu khwan bam di the. Meic lungc khou kamei ni tingsaengzaeng meic kuam tat nimei bam tei ana guang timei thu, ngam pi kamv na khat nunc aniu sa kan the. Lwmloumei guay tei zay biak khang, tiipun khang katuang taanv daihmei the. Kummei zaeng rui na, what are the weapons in Satan's hand? Simeipu ravsic tuang baanc khou, tabui tuang khuchu khulai, katuang medical guay rui kaniw tuang instrument nai the, engineer guay rui kaniw tuang baibaihmei, daftar baibaihmei zuh nai the. Ramh mak ge thei, mechanics guay rui kaniw tuang taanv taanv kumna, meic simeipu ni kaniw tuang weapons, kaniw tuang arsenal tabui cho. Aniu EPL, English Premier League zauhmei guay rui how ni. Arsenal, Arsenal bammei tei meaning thay dai, kabah thay dai. Londonmei tuang, London khou club daihmei khat the ni. Arsenal ta bammei tei. Rih puan, ramh mak ge thei, war tanmei rui na sinswmei tuang weapons nunc tei, heikumhmei tuang khou tei, suri tuang khou ta sa the. Arsenal twna football club tuang lou bammei hei, kazi ta. Mei tu ta aniu tuang business ramh mak khe sa bam khang tiki, team gay hakmei khat bau, kazanc tatmei team khat naimei ta aniu sa bam tuang e. Hei tei, football palupmei tuang kaniw tuang intention thu, ngammei, aniu ni bauhmei twmei tuang intention khou kabah gaymei ta thualou bam di khang e. Na, Seitaan rui na lwmloumei guay tei tiipun khang sina bammei tuang weapons, arsenal hei tabui bi nai bo. Arsenal means collection of weapons. Suri tatmeipu khat khou tuang khou ta sai ta tuang e. Kumzaeng lwmloumei guay khou, asei Second Corinthians chapter 2 verse 11 khou, how does he try to outwit us? Sablam lat khou, NKJV khou, outwit us mi, aniu ta kadaw chamei lana aniu ta zay biak khang kumhmei tuang thiak khou sw bo. Kalam mpeyna nai kan e, sei kalam kathumh sian, kalam kathumh kaphian khou tu tuang e. Reymei khou, the Bible suggests for difference. Simeipu rui na sw bammei tuang strategy mpeyna nai ki, sei kathumh khou. Reymei khou temptation. Simei taanv khang nthiammei. Simei taanv khang nthiammei hei, meic simeipu tuang strategy, arsenal weapons akhat the. Kamei rui na lwmloumei guay tei paap tikei khang thiam e tu e. But aniu thaylou khou, he cannot make us sin. Aniu paap taanv bammei tei Seitaan rui mak ge. Thiam tu aniu ta thiam the tu e. Ke kabaanc, meipu tw rui aniu baanc ta zay lana, aniu lungning ta zay lana paap tikei ngam mak ge na. He cannot make us sin. Kamei thiam tu thiam the. Mi hei thaylou khou, kumhmei tuang thiak khou thiam tu, aniu tuang lungc khou daih riu swmei, pride, lungpuammei, mei ta zei le pumh rui kahawmei, lust of the flesh and blood rui kahawmei, heikumhmei tuang aniu nature nai bammei tei kamei hei thay tu. Heikumhmei tuang situation, heikumhmei tuang area khou tei tiipun khang kamei karamh tu. Tiki thu kamei kabaanc patna thu zay ngam mak tu aniu tu. Mi aniu thaylou khou, aniu paap taanvmei kathuic tei simeipu rui ta aniu kham nuh mak ge tuang e. Aniu ta thiammei rui tu thiam puni the. Tiki, he cannot make us sin. Mi hei thay mak ge ta tha, sei lwmna bammei panty hei aniu karam chamei khou simpu tin pang kham khamlou. Taanvmei thu nang taanv, ai taanv. Mi hei sei thay khou ti tuang the. Kummei zaeng khou rui na, simeipu rui na thiammei hei kazat peyna nai the, sei aniu kading na sa ngam mak khe. Lwmloumei akhat sw rui na, simeipu rui na sw bammei tuang trap pha mak ge thei temptation khou ta boulou mak kha. How nganv, how nganv lana tagut makmei. How tei thu tagut na khe. Aniu Joseph tuang pary chui ni. Joseph ta thow rui thiam bo, Potiphar's now rui na thiam the. Simei taanv taanv khou tu Joseph rui na Ravguangc khou bam timei zaeng khou rui na, mi hei thu ai ta nuh mak khe. Ravguangc hu kani nuh mak khe. Kaipoupu Potiphar hu kani nuh mak khe. Na Joseph rui na mei ta kariang tuang rui na pak ta tina duak tuang de. Hei tuang pha khou tu ra. Pak tan mak rui na, ata thiam thina e twna, kainung khou tei dungc lana, kazat zat sw bammei tei thu, boulou nuh de Joseph. Ki flee from it, flee from her. Pak duak ta tina, duak tuang de. Pak duak ta mak ge tei thu, kadaw chamei lana, kaibangpou ni bam ma, Potiphar's ni bam ma. Potiphar's now twmei hei guangc kai khou, tu gay zang gayna, kalun gayna, kalun kapiu rana bammei pui khang the. Kalun ni gay khang e. Meic rui ni howlou dat tu ram mak khe. Khoutei Joseph kaning swna, tithay dat makna, heipui tei rui taanv si ta taanc bam nuh de. Thow salou dan thina, CC camera ni mak. Guangcpu ta, Potiphar's ta, gin dat kan de. Meipui tei rui na, swna bammei situation khou tei, meic thay dat tuang mak khe. Joseph, kamei pak tan mak ge ta tho, mei tuang pha khou tei rui na, mei tuang thiammei khou tei rui na, kamei pak tan mak ge ta tho. Suai makna boulou tan nuh de. Boulou bam nuh de. Rum khou ta pak kaning bam ni duak ngam pula ge. Ke kaikham tei lam parana pak ta the. Katuang phey, katuang phurit, sekakloumei, duakloumei tei kamei ping mak khe. Pak duak ta themei bam ta. Thiammei khou ta boulou mak khe. Satan rui na thiammei, sipou rui na thiammei, simei ta tang khang thiammei khou aniu tiguang the. Katu duak nimei thu, akhou nang khou nai the. Simpu ta kham nuh mak khe. Kamei baanv pin lan chang thu, khat mak khe kamei ni one of the creature, angels de sai. Maansei physical kumna aniu ta guangna, kahi rana, bang rana thu sw ngam plak e. Ki nang khou akhou naimei ta the. Kummei tuang pary, thiammei tuang pary hei mpeyna nai de ke sei khou ta galou ra khou. Kaneimei, the weapons, the arsenal that Satan use. Kaneimei kha, deceit. Meic guatmei. Meic guatmei hei tabui cho? Satan works with lies. Lat saramei. Hei ta John chapter 8 verse 44 kani how the. Maansei kandih tuang system khou, kamei rui guatna saloumei kata, lwmloumei guay ta tina chamamloumei, tina lwmloumei. Ravguangc tuang program khou themei ta makmei tuang. Sei Peter's khou, Peter's hei, persecution khatni suffering tuang pary peyni hi e. Peter's tuang epistle pa bi ganv khou tabui za, Peter ta Kaipouc Jisu ta nim nimei nai zingmang ta, Kaipouc Jisu Khrista rui saloumei ta, Peter amuh khwan the. Mi ganv khou kamei thu katang thu ning pat dat bi ganv khou kamei kalungning bakmei tuang pary tei sw e. Kum tina, Peter rui na, katuang audience khou hymei ta, persecution ram mak ge thei, suffering tuang ram khou hi gaymei ta aniu how the. Zaeng khou na sei how the. Simeipu rui na aniu lwmloumei guay ta tiipun kakhang swmei hei, maansei tuang, maansei khou tina ryanra guangmei, tina lwmsi guangmei, kummei zat hei ni mpeyna nai the tw e. Mi pang khou tei tabui cho? Asei aniu tuang society khou, pupouc tuang chapriak ram mak ge thei pupouc rui sakeymei latluan zat ni nai. Hei ta Christian ethic khou tu gay hak mak tuang. Kum sa tu kum katu e twmei zat ta, kummei zat hei nai gay e. Biblical tu sound sw makmei. Maansei rui na, kum sana keymei tei, kum katu e twmei zat. Kummei zat hei maansei tuang, aniu society khou lou bam tei lapat ngam makmei zat hei azuh nai the. Khou tu rui duak khang tho, meic guatmei khou tu rui duak khang tho, aniu Ravguangc khou, Ravguangc lat khou pa rana bammei hamh mak na thu aniu duak khang mak khe. Mi tuang system khou tei hei tu kum sa kan tuang de, kum kan tuang de, kumna lwmsina bammei ta tho, aniu hei kasin dai thau ngam ti ram mak khe. Dai thau ngam ti ram mak khe. Kumna sei aniu Bible passage peyna khou sa e, lwmloumei guay nangniw kariu o. Khat le khat khang gay khang taanv kari o. Khat le khat ta kapuang thau kari o. Khat le khat khang kalumlou o twmei aniu sa the. Meic guatmeipu tuang latsa khou ta aniu nganglou bammei ta thu aniu mei ta sa ngam mak ge. Tu sei aniu pang khou meic guatmeipu rui saloumei ta lwm lana, ta lana bammeipu rui na, apammei khang, nang pammei khang, nang kalumlou bam ngam da. Atuang nature simei khat nai bammei ta, ganv khat pu taanc bam tei ni ai how the. Hei khang ta nang salou ngam bam da, taanv e tho twna. Ai thu taanc bam tuang. Ai sin suan bammei ganv khou ganv khat khang thu ai kalumlou ngam nina sw nu. Ai sin tang ngam mak bam khou ganv khat khang ai kumna encouragement tuang lat salou ngam nina sw na. Ai sin kalum mak bammei ganv khou ganv khat khang kalum ran nu de. Na ganv khat ta katiulou ngam puni sw na mei tuang aniu khou mak tu rang mak ge, nai bammei. Mi tei sei aniu pang khou nai bam tu cho. Tingkum thu pat khit pat khit, tingkum Happy New Year pana aniu ngai e. Aniu Ravguangc ta thuanc ku e. Kei kummei tuang lwnlung khou ni aniu dai thau mak ge ta tha. Sei aniu lwmloumei khat swna aniu lwmmei tuang phey kamv khou adu thau ngam puni na cho. Ai thu taanv mak khe na, apammei khang thu ai abiu mak ding the, ai salou khang. Gaymei lat de, ta chakhwang lat de. Ki thu mei khou ta, tingkum azu, mei tuang thiak khou ta, mei tuang lwnlung khou ta aniu lungc bam khwan cho tw tuang the. Thiammeipu rui na aniu ta guatmei, meic guatmei, saramhmei tuang system rui na kandih khou chaina bammei, mi ta aniu thay rana, lwmloumei guay thu, baihmei na lung khang, bai tap tana lung khang gena bammei tei sa bi tuang the. Kathumhmei khou, khatni khamhmei khou, Satan rui na sinsw bammei tuang weapons, the arsenal, lwmloumei guay ta zay biak khang attack. Lwmlou, kamang ringpui rui na lwmmei guay tei how e tha. Zing khou ni ganv khou ni kamei, kamang ringpui ra na tat bammei kum tat bam e mei ta. Lwmloumei guay tei attack sw mak tuang mak khe. Adaw the. Meic kai ta sw kabiu khang sw bam. Karam mak bammei ta sw zay biaklou khang, tii zay biaklou khang sw bammei tei aniu how the. Aniu Peter khou rui howmei tuang Bible khou ta aniu how the. Yes, kha sa khatni Peter tuang khou thu context a, lwmloumei guay ta sw kasimei, rairiumei, kachang pat tuang the. Lwmloumei guay tei kamang kuan khou phaylou tina, maansei rui chanui swna zauhmei tuang, maansei pumc ta sek kakna tu kamei tuang, heikummei tuang rairiumei nganvna pak kamei tuang tei hei tina the twmei salou nimei tuang e. Kumna thu, lwmloumei, simeipu rui na lwmloumei guay ta kummei tuang thiak khou attack sw bo, kummei tuang thiak khou aniu ta sinsw bam bo. Sw bam kandiu, ke aniu lwmloumei guay rui thay rui nimei tho. Kha sa kan the, He cannot force us to do anything tuang si. Force sw ngam ni tei. Aniu ta rih adaw pun the. Aniu ta meic guatmei tuang lat sa pun the. Aniu ta thiam pun the tiki Seitaan rui force sw ngam mak ge ta tuang. Mi aniu thay bam da. Aniu ta force sw ngam mak ge tu e. Thiam ta thiam pun the tu e. Adaw pun the aniu ta. Ki kamei rui na kakhou pumtan mak e na aniu ta force sw khang. Thiammei kabouhlou khang. Paapmei tuang Seitaan bangc khou aniu bamlou the. Ki Khrista guangmei tang rui na, Khrista rui thukloumei tang rui na, taw aniu Ravguangc nac swna aniu, Ravguangc nac swna aniu ngammei pu bangc khou aniu bam the. Satan can tempt and attack and try to influence us, but he has no power or authority. Mi aniu thay khou tuang the. Mi thay mak ge ta tha. Hei aniu sa tan tanna bammei, sa dat ta mak sini aniu understand sw bammei tuang lat de. Ki mei hei kaimei kummei tinna suailou khou rui na, karam sa makna, nang ai ta ngal ki thiammeipu ta khamlou bammei nuh mak ge. Kaneimei khou, he cannot read our minds. Mi hei thay nuh khou, kamei Ravguangc rammei na, Seitaan Ravguangc rammei na, he cannot read. Aniu lungning kakhan bammei ta kamei thay mak ge tu. Mi aniu meic guayna thay bam da. Asei rui thay rey bam ni. Satan cannot reach our mind. Ai ta ni bammei ta kamei thay mak ge na. Nang ta ni bammei ta kamei thay mak ge na. Until aniu action pat mak ge tha. Aniu muang rui sa pat mak ge tha. Tau, pat ni pat kanmei, lwmsi tuang ni nuh mak khe. Zimang ti ha, dura nungc tei aniu church leaders guay, guang nuhmei guay rui na, auditors team ni guangna silou the. Kumna budget swmei team za guay, leaders guay ni guanglou e. Worship team ni program kagaymei kasiamhlouna aniu neih marin bam zinglou the. Dora nung thu, nia kai, ngana khatni kapui kanei ni chuti na bamna, kai ta palak rui na zing khou khwang ruh rui kai guang na ti the. Kai tu na hak de. Khwang ruh nam khang kaimei zimang khwang ruh khou guang na ti the. Nai khat khat tu kum tat ni twna tat tun the. Office ta makmei guay thu ni. Office ta makmei guay thu aniu nangniw kumna taanv, Delhi Central khou, NCR khou meic baih ta makmei guay thu, dora nung ta patmei nung thu tat ni the twna, lau thuan khwang ruh tamei zimang khwang skill makhai khwang ruh khou kai guang na the. Kumna mata khat zip kai makmei ruh khou asei mi tuang puat bam hei sa khang the twna kadauhna zimang tw rui na chamdalou the. Zimang ti hei minute azuh sa puni cho twna, ai minute ni zauclou mak khe. Tuang phone khou record swlouna, king dat khang twna, king chada dat khang twna swlou the. Phone khou record swlouna, king gay ni king si ni tabui la cho twmei tei, khwang ganv azuh la cho twmei tei swlouna zip ri khang twna phone ta banglou the. Zip ri bam khou ai tabui kakhan bam, Satan cannot reach our mind. Tiki khwan swna sa patlou ni tha, kamei ni chu tu. Mi hei aniu gyan ta, talou bam ni ni. Nang rui kakhan bammei tu kamei thay mak khe na. Ai rui kakhan bammei tu kamei thay mak khe na. Kummei tiki thu, khwan swna sa patlou ni tha, kamei ni chulou tu. Ki thaylou dat khang, Satan hei kabam kathuina khou present sw mak ge tu. Aniu thay de ni, aniu lwm de ni. Kaipouc Ravguangc kumna, Kaipouc Jisu kumna, hymdaihmei Ravguangc kumna, omnipresent hamhmei na kamei. Kummei ki thu, khou bam e, khou bam mak ge twmei aniu salou ngam mak tuang. Mei khou kum bo. Nangniw ata evaluate sw dat tho. Ai lwmsi tini. Ki one sa patlou ni tha, simeipu ni chulou e tei tuang the. Sei ravkai guang mak khang mpeyna akai khou strategy sw guang de tuang. Zip ri nuh mak khe na. Zip gay nganv kai khwang nei rak pat, khwang thumh rak pat. Zip chui nganv mak kummei ngana ti hei kaphay sw thau de the. Dilum biak kasiamhna namlou thu gay makmei the, katuang calcium tuang tabui bui tuang lena the, doctor ni nunc khat mak khe. Kanak na ki kama ti hei zip nuh mak khe. Palpitation tuang kaza za sw thau de the. Kumna khwang pangu charuk kei ni khou kaimei guay hei zip the. Zip chuyna zipna khwang chat phau zipna sei ravkai guang tuang the. Salou nimei tho. Chulou lang the ni. Chulouna kathiak thiak karang bam tuang ni. Hei khou kachang bam ni. Ki thu, aniu lungning tu kamei rit sw ngam mak ge. Aniu kakhan bam tu kamei thay mak ge. Ki one sa patlou ni ta khwan chumei ta tho. Aniu ta kaza zat khou, guangna chang ta pin nuh mak khe, guangna chang ta bai nuh mak khe. Kathiak thiak khou sw bam ni cho twmei hei makum adamei tuang nai e. Aniu biblical ruina proof sw makmei tuang pary ni pang pang ra ni mak ge. Ki rey khou aniu cha bammei ta, rey khou khouringh guan da guay tabui bui swmei tuang pary zu za. Thiammei guay ruina taanv swmei twmei hei kasaek tei, lau kum chaengluan kai khang sw bi ganv khou, kabung khou siklou kabangc swlou kani thei, effect nai rana, rana bammei tuang pary azu tei ni, narration tei ni swlou e. Thiammeipu hei kakhou ni pumtan kasaek ra nai thina si. Mei tuang kandih tuang system khou hei kaguat khang hei, ki thu, he cannot read our minds. Nang rui kakhanna bammei tei, ai rui kakhanna bammei tei, ai rui tunina bammei tei, nang rui zangnina bammei tei, ai rui na phone khou lam simei swnina bammei tei kamei thay mak ge, until aniu taanv bam sa. Ki sa patlou kani tha, kamei ni chulou the tu e. Aniu chu e. Hei ni narration ni the. Thow kamei, kandih ram khou ramh khat sw ti guang tang mak, ramh khat si guang tang mak. Taloumei bam khou problem thui, problem sin solution mak. Thei ni the da. Maching thau e da. Ai ling ni mak khe da. Sagay plan mak khe ki, taram khat simei khat ta ni suicide sw ni the da. Kum za ta sa riu. Simeipu chulou e. Sa bam san thu, he cannot reach our mind, read our mind. Aniu kakhan bam tu kamei thay mak ge. Ki action swna aniu taanv hi khit khit pat bi ganv khou, sa khuang pat bi ganv khou, kadaw chamei lana kamei rui ni ta zay pun khang sw puni. Mi ta ramh thay bam khou twmei salou tuang the. Kum tu gay the. Sa application kai khou, how do I resist the devil? Tingmei pum in the day-to-day life. Kummei tuang thiak khou ni pakduak nina. Kha Joseph pakduakmei pri chu the. Lwmloumei guay rui na Khrista guangmei ta khwanna bammei lungc khou, aniw khou ram guayna free hamhmei na. Katuakmei rui, thiammeipu rui aniw ta zaybiak nang sw the. Kummei zaeng khou rui na Second Corinthian kanei tuang luk khat hymei tei, ramh thay u, kadaw chamei la mak khang, simeipu rui aniw ta tipun mak khang, ramh thay ru. Aniu James Bible khou hy the, resist the devil and he will flee from it. Pak pat thu, nang pak pat timei thei, nang khou tei, mata kha enjoy sw ni twna sw bammei thei, nang khou tei boulou nuh the. Mi khou tei duak pat khang tho, pak pat tho, karey pat tho. Paul rui na Ephesians 6 ni hy de, the armor of God, arsenal, the weapons. Lwmloumei khat rui na piu nimei tuang weapons, arsenal tei hy the. Luai guangmei khou zauclou khou. Kummei tei thu asei lwmloumei khat swna, walk carefully, walk vigilantly na sa bammei khou tabui khou chu, aniu tat chui mak ge tha, thiammeipu rui na thiammei ganv khou boulou nuh the. Paap khou ta talou nuh the. Na tu, so, I just sin, ai paap the, tap taanv the. Did the devil make me to do that? Simeipu rui na ta tisw tuang cho? It is you. Sa tuang. God promised never to let any temptation come to me that is beyond my capacity. Kithau rui cho bi ganv khou. And so the only person that can make me do anything is me. Thiammeipu rui na thiam the, boulou nimei thu nang ai rui de. Kra niw lu swan ni. Kaipouc Jisu worship team rui na, worship team rui na Sunday pum lu swanna bammei tei related sw maimei lu, lu gaymei sin de. Tingmei khou swlou twna kazi nimei lu kasek hei kaniw kapa tuang the. Jisu ata kadanlou bam e. Thiam tang chanmei ganv khou, ai khang ngamna ryanra bammei ganv khou, Kaipouc Jisu ata kadanlou bam e. Khang pumtan tiilou bam e. Thiammei aniu rui khang ngamloumei, aniu rui boulou puni the twna silangmei khou aniu khang tii mak ge na sa e. Tana bammei khou ta boulou de tha, khang ngam makna boulou bammei tha, mi ta nang rui de, ai rui de twmei e. Sei scripture kasek how tuang the. Kaipouc Jisu rui na, thiammeipu bangc rui na tu laaduaklou the. Kazaeng tu kamei thu, pumtan naimei, ram katana damcloumei, aniu panty kakhou lwmloumei guay khou tingmei tingmei kandai thau bam ni khang, aniu ta swlou the. Luai kailou khou. Kum ta tu should, so should we aware of the devil? Yes, simeipu thu nai the. Katuang taanv, katuang plan kaguay tei nai bam chang cho? Yes, nai the. Kumna simei taanv kaguay tei thiampu ta khamlou khou cho? No. Mi aniu thayna lung khou ta tuang the. Satan's powers and knowledge are limited. Katuang pumtan khatni katuang knowledge tu limited de. Tiki thu, Kaipouc Jisu thu, ramh katana damcloumei Ravguangc the. Kakhou nganglou tan tana aniu bammei ganv khou duak puni the. Duakna bam tuang the. Kumta thu sei kum hei, walking together in holiness. Kummei tuang thiak khou walk sw khang, sei aniu lwmloumei guay, theme tu kahakna kasiamlou bam the. Nang walk sw chui bam the. Simei khou boulou mak khang nang tat gut bam the. Nthanmei tuang panty khou lung khang nang karam bam the. Nang daeng khou dungc bammeipu tho, nang swan rey tho, nang champan tho, kummei tuang thiak khou ta bam cho? Kla sa kan the. Nang champan tei meic guatlou kan the, meic simeipu rui. Khoutei nang banzay thaulou ngam dai, nang kalumlou ngam dai, nang encourage swlou ngam dai, nang kaganv rey patlouna heipu daeng khou talou ngam dai. Tat cham ta khou tei tho. Kamei tu phuammei khou, thiammeipu rui na karang twna khou ta boulou bam thena si. Nang le thu tat cham ngam mak khe. Mi khang tei khou ai nang tat pat lana, hei swan rey chana thau tho, talou khou. Kaipouc Jisu zanc khou rui na pumtan na tatlou khou. Thiammei rui na aniu boulou nung mak khe ta nang zay thaulou ngam dai. Zay thaulou bam tha, kalumlou bam tha. Mei tei sw mak ge tei tho. Walk in holiness together ta laganv sinu de. As a lwmloumei swna, as a believers, as a congregation, working together in holiness. Atuang, nang tuang, suanmei tuang area khou tei, simeipu ruina attack sw swmei tei, aniu diagnose sw khou, thay khou. Kamei khat zing kadaw chamei la ngam ni tw mak khe. And simei taanv guay tei, thiammeipu khang na rey ta aniu kham ri khou. Kata space naina kata thuanc ku ru khou tw mak ge. Ke nang aniu, ai de sw bammei, nang de twmei tei, aniu thay khou tw tuang the. Sei sa kan the. Sei tuang pary hei. Simei tuang pary ravgay rana, kata kalum bam khou, kata thuanc ku bam khou tw mak ge. Heipu rui kum sw bammei khou ta kummei tuang thiak duak khou cho. Lwmloumei khat swna. Lwmloumei khat swna working together in holiness. Nang tuang pheykamv, atuang pheykamv ta tat suai ta tha. Tingkum khummei tat bam nuh de. Nthanmei tuang panty khou hamh makna tat bam nuh e. Barou sau sauna. 31st December guangmei ta khwanna. Apa kuak ta khang, ai kalum themei ta khwanna bam khou na cho. Sei reymei bu khou ruina. Kathanhmei tuang panty. Ai ruina simei tuang lungning guay tei. Kakhanna bammei tei. Kan patlou khou. Sa pat mak san, tat pat mak san, adih gay cho. Tei Ravguangc na pumtan tiilou bam e. Kalu sw ni. Jisu rui aniu ta kadanlou bam e. Aniu tuang ram guay kamei thay e. Aniu guang khang ni the. Kakhou nganglou khang ni the. Mei salou nimei tuang the. Kumna kei ta tho. Thiammeipu ruina aniu ta siat prut. Pum khou thu ring bam nuh de. Bumaengh tuang panty khou. Bible pa riumei tuang siat pat kanmei. Kaganv waste mei khou siat pat kanmei. Aniu pi khou aniu phay nganv. Kamei rui sin kan e ta tha. Ravguangc khang. Lwmloumei guay rui tacham tan tanmei ganv, tabui ganv khou aniu tacham khang cho. Mi hei sei aniu thaylou khou twmei karimei tuang the. Kum zaeng khou ruina. How we should live in a world where Satan still prowls. Kanukna bammei tuang system khou aniu lungc bammei hei. Aniu lwmloumei swna, kumna lungc bam khou cho. Work carefully, work vigilantly. Katuang scheme, katuang plan, program guay ta aniu thay mak ge ta ta. Sida swna tat bammei tha. Boulou nuh e. Boulou nuh e, zianmei guay. Kandih hei, si hei, kara si the. Ravguangc rui latzan sw bam nuh the. Thiammeipu tu neihla bam nuh e. Sei America khou mei thow kamei ta, Los Angeles khou mei thow kamei ta, nang aniu katin khalou ngam mak khe. Kalum ni kalumlou bam khou lak e. Aniu na bak kanei ta aniu lungning dai riu swna, raw kan diu. Lungcgaymei guay ni hak man lang khe. Kar gay, kar gaymei ni thow lang khe. Kai gay sam gay lung sw lang khe. Aniu lungning kummei pat bo. Pat khang nai de. Ai tu pat de nangniw pat mak sini. Sw khou kadi khou. Kummei tuang latzan aniu sw khou ta. Rui hak bammei nai kan de. Ta example khat de. Nai khat namei nu mei tuang ramrau ta. Hapta khat di nu. Heikummei tuang victim ta aniu sw bammei tha. Aniu ni kum bam puni bo. Ravguangc tu khalou pun de. We shall work together. Ravguangc lat piuna tat bi ganv khou. Nthanmei tuang, lwmloumei tuang panty swn tat bi ganv khou. Khalou pun de twna aniu tat bam nuh e. Sei pak kamei kata. America khou mei rau kamei tei. Zauzianlou ding o, tithaeklou ding o, ta aniu pang khou kalum bammei nai bam tuni. Syan twna ting ta aniu kung the. Ravsuai khat sin kalum bammei nai bam tuni aniu pang khou. Rick Warren, pastor, senior pastor, na tuang information how ni. From the second day, the church members, kaniw church member na, they keep on helping them, sa na. Kalumlou bammei, kage naimei, kaniw hei government tuang hamh mak ge, church biak tuang. Khagamei khou kha bammei na sa. Sei aniu thu. Aniu na sin. Kung hak bammei ganv kha ta kung hak the. Ke aniu ravsuai rui ta, talou nuh the. Gay the, luai kai ra khou. Luai the. Simeipu rui na, taanv swmei kata ai bou lak ge. Hei tu, hei tin kum tina the. Mei sw bam sini, Ravguangc, Khrista khou bammei pum. Khrista na ai thu khou tu ai bou dat lak khe. Thiammei thu degree tangna, thiam nuh ding the. Ai boulou ni hak the. Ai boulou the thu, mei ta kam thau ta khang thu suai puni the. Zaeng rui na, lwmloumei panty swna, arana khang mak ge, ai dungc cham bammei tuang sanrui khang. Ai dungc cham bammei, akaipu khang, kaipui khang, ai rui na example swna tan ni ni ding e mei tuang lungning tei lou khang the. Hei ta lou mak ge ta tho. Though we have good team working together in holiness, tingkum luai gang bi ganv khou, aniu mei ta evaluation sw dat bi ganv khou, aniu changam bam nuh e, zausi bam nuh e. Ravguangc rui na meic guayna khou pumtan tiiloumei sw diu. Ganv khat sini free from temptation mak ge. Free from Satan rui meic guatmei ta mak. Satan rui tingpum aniu rih daw bam tuang de. Khoutei aniu strategy ta thayna, kamei rui kadaw chamei la mak kha, katuang plan nai bam sini, Ravguangc na akhat ai taanmei ta hei de twmei tei aniu taanc sui bam khou twmei kariakmei tuang the. Departments kaguay, katuang katuang, tingkum kahouhmei khou, kalummei khou, sikum kum sw dat khang na taloumei program kaguay tei thuina gayna ta kaimei sw diu o, saloumei tuang the. Swloumei guay khou, Ravguangc na nunc guay khou, Ravguangc rui pumtan tiiloumei sw diu. Bauc rui na, kamei guangmei ta khwan lana, neihlana lung bam khou twmei kariakmei tuang the. Meic guayna khou Ravguangc rui saloumei sw the.